Jadi sekarang saya hampir sampai, sedikit lagi kita akan sampai di tempat yang kita ditujukan. Sekarang sudah jam 4:30, kita akan sampai di tempat tersebut. Dan sambil kita berjalan, sambil kita itu menikmati keindahan alam. Dan beginilah cara hidup saya yang saya suka, itu menyukai hutan, pergi ke hutan, dan menikmati alam-alam yang diciptakan Tuhan. Dan pengajaran daripada ekspedisi hari ini, kita kenalah menghargai apa yang Tuhan telah cipta bagi kita. Dan jika kita kata Tuhan itu tidak adil, apa yang tidak adil? Kalau orang lain memiliki harta, memang dia memiliki harta, tetapi mungkin dia tidak memiliki umur ataupun kenikmatan, kegembiraan bersama keluarga. Kita punya nafas, kita punya, dan kita tidak pikir Tuhan telah memberikan nafas setiap hari dan kita tidak sedar apa yang kita telah dapat daripada Tuhan. Dengan rasa bersyukur itu kita akan tahu apa yang Tuhan telah berikan kepada kita. Macam yang kita tahu, Tuhan itu maha adil dan mempunyai kekayaan yang tidak terhingga. Jika kalian kata kalian memiliki dunia ini, Anda telah menjadi kaya raya. Bagi Tuhan itu hanyalah kecil bagi dia. Karena Tuhan itu berkuasa. Mengapa saya kata dia berkuasa? Karena dia memiliki segalanya. Dan sekarang saya sudah pun berada di hulu sungai Kayan. Hulu sungai Kayan, ini dia. View-nya mantap. Dan sekarang saya berada di hulunya. Dan sungai ini, sungai Kayan nih, dia masih banyak-banyak cabang lagi. Dia ada cabang sungai yang lain. Sebab itu dia sungai ini dia bukan satu cabang saja. Sungai Kayan nih, dia ada banyak cabang. Cabang anak sungai yang kecil. Di sini ada satu cabang sungai. Di sana masih ada satu cabang sungai cantik. Biasanya di situ tempat kami mencari ikan ataupun menyelam pada malam hari dan pun siang hari pun dapat. Jadi sekarang saya berada di hulu sungai Kayan. Itu dia. Saya berada di hulu sungai Kayan. Airnya boleh cukup jernih, tapi saya tak tahu boleh minum atau tidak. Sebab ni sungai besar, mungkin di hulu sana lagi masih ada pemukiman lain. Saya belum sampai ke hulu sana lagi. Jadi di sini kita akan rehat sekejap untuk menikmati keindahan alam. Jadi aktiviti kita hari ini itu yaitu pergi ke pemukiman, pergi ke hulu sungai Kayan ini untuk menikmati dan merasai apa yang Tuhan telah cipta kepada kita. Jadi sekarang kita sudah sampai di hulu sungai Kayan. Kita berehat di sini dan menikmati pemandangan yang indah, cukup indah. Dan sesiapa yang ingin pergi ke hulu sungai ini boleh pergi ke Kampung Tepoi, pedalaman Tebeduk dan di kawasan Serian. Boleh ditanya kawasan ini kepada penduduk-penduduk pemukiman sekitar. Jadi saya salah satu penduduk Kampung Tepoi, tetapi saya berada diam di Kuching. Jadi jarang-jarang saya balik ke sini dan pergi ke tempat ini. Jadi sekarang saya duduk rehat dan akan minum. Saya ada membawa sedikit air. Kalau tak bawa air, saya tak tahu air di sini boleh minum atau tidak. Jadi saya bawa bekalan air untuk persediaan. Jadi kalau dalam
dalam survival tuh, kalau dalam kondisi darurat lah, boleh dikatakan darurat, kita boleh minum air itu. Cara kita untuk mengesan air tersebut bersih ataupun tidak, kita boleh lihat pada tekstur air itu, dia bersih dan tidak keruh. Jadi kita boleh cium baunya. Kalau bau dia menyengat ataupun berbau, kita tak boleh minum. Dengan satu cara lagi, dia ada kehidupan di air tersebut. Jadi air itu boleh diminum. Selamat. Tapi di sini saya pun tak tahu boleh minum ataupun tidak air ini. Jadi sekarang saya minum air yang saya bekal daripada rumah tadi. Jadi perjalanan ke sini tuh tidaklah mudah dan tidaklah susah. Jalannya sudah disediakan, sebab jalan ke sini tuh adalah jalan penduduk untuk pergi ke kebun mereka, kebun tempat mereka menanam lada dan sebagainya. Di sini cantik, memang cantik. Tak ada, saya rasa tak ada tempat yang macam biasanya di sini tempat saya biasa pergi. Jadi saya rasa penat, sebab perjalanan sini bukan dekat. Dalam masa 1 jam lebih ataupun 1 jam setengah saya sampai sini. Tadi saya jalan dalam pukul 3. Sekarang sudah pukul 4:30. 4:35. Tempat ni cantik dan boleh dikatakan cantik lah. Itulah kuasa Tuhan yang Maha Esa, karena Tuhan itu mempunyai kuasa yang luar biasa, tiada tandingannya. Jadi pengajaran daripada ekspedisi kita pada hari ini, kita itu jangan menilai orang daripada luaran, kita menilai daripada isinya. Seperti tempat ini juga, walaupun dia kelihatan berbatuan, tetapi airnya amat berguna. Airnya jernih dan boleh diminum. Begitu juga kita menilai orang. Dari mana kita harus menilai orang? Jangan menilai daripada paras rupa, kerana kita harus menilai daripada dalam hati mereka, sifat mereka, bagaimana kedekatan mereka dengan Tuhan. Kita lihat bukan daripada paras rupa. Walaupun kalian mempunyai kekasih ataupun pasangan suami isteri yang orang selalu kata mereka tu macam tak serasi, tak cantik, seorang tak cantik. Jadi kita jangan fikirkan kata orang. Bukan orang yang mengurus hidup kita, tetapi kita sendiri yang akan mengurus diri kita. Jadi kita jangan menilai orang daripada paras luaran mereka, tetapi nilailah mereka daripada dalam hati. Pengajaran ini juga boleh diambil daripada remaja-remaja zaman sekarang yang suka berkata kata-kata mereka moden sekarang ni, orang kata couple lah macam tu. Jadi saya bagi nasihat lah, jangan pilih orang yang cantik tetapi paras rupanya buruk. Buruk maksud saya bukan buruk macam mana, tapi sifat mereka yang tidak dekat kepada Tuhan. Kita pilihlah orang yang dekat kepada Tuhan, tapi semungkin-mungkinnya kita pilih orang yang dekat kepada Tuhan. Tetapi jika orang itu semakin menjauh daripada Tuhan, kita jangan ikut mereka menjauh kepada Tuhan, tetapi kita ajak mereka mendekat kepada Tuhan dan sayangi mereka seperti mana kata Tuhan. Sayangilah sesama manusia dan jangan membenci mereka, dan kasihi mereka seperti mana aku mengasihi kalian. Itulah kata-kata Tuhan kepada kita, supaya kita saling mengasihi antara satu sama lain, manusia sesama manusia. Jadi janganlah nilai orang daripada paras rupanya. Begitu juga dengan paras orang remaja zaman sekarang. Jangan menilai seseorang itu daripada luaran mereka, dan nilailah mereka daripada sifat mereka kepada kedekatan mereka kepada Tuhan. Jangan menilai mereka daripada sifat luaran mereka. Mereka cantik, kamu pilih. Mereka tak cantik, jangan pilih. Kita pilih yang terbaik.
Jika Tuhan tidak mengkehendaki apa yang kamu telah pilih, mungkin dia punya rencana yang baik bagi kita. Jangan kata Tuhan itu tidak adil. Tuhan itu maha adil. Yang tak adilnya, dia memang adil. Jangan kata diri sendiri tak adil. Memang semua orang akan adil pada dirinya sendiri. Karena Tuhan pun pernah berkata, kasihilah orang lain seperti mana kamu mengasihi diri sendiri. Jadi maknanya kita itu tak pernah menyakiti diri sendiri kecuali orang menyakiti kita. Jadi di sini kita akan mendapat pelajaran di mana kita janganlah menyakiti orang lain dan sayangi mereka seperti mana kamu menyayangi diri sendiri. Jadi janganlah pilih orang yang kita macam, bukan jangan pilihlah, tapi pilihlah yang sebaik-baiknya dan yang terbaik bagi kamu. Jadi jangan pilih yang cantik saja. Tahulah yang cantik itu bagus, tapi lihatlah pada sifat mereka. Adakah mereka dekat kepada Tuhan? Dan jika mereka semakin menjauh daripada Tuhan, ajak mereka kembali ke jalan Tuhan dan mendekati dan mengasihi dan menerima kasih karunia Tuhan. Itulah sifat seseorang anak-anak Yesus, yaitu mengajak yang lain untuk mengikuti Yesus supaya yang lain akan mengikuti dia untuk mengikuti jalan Yesus. Kerana jalan Yesus memang susah, tak ada jalan yang senang. Tak ada jalan highway. Bak kata orang, tak ada jalan highway untuk menuju kejayaan. Tak ada jalan yang punya train untuk menuju kejayaan. Begitu juga dalam kehidupan kita. Kita kenalah mencari jalan untuk menuju kejayaan. Tiada jalan yang terbentang untuk menuju kejayaan. Tetapi diri sendiri yang akan mencari kejayaan dengan jalan yang kita temukan. Jadi setakat itu adalah pengajaran bagi saya. Yang pertama, jangan menilai orang daripada sifat luaran, tetapi lihatlah daripada dalam hati mereka. Apakah mereka mendekat kepada Tuhan atau menjauh. Jika dia menjauh, kita dekatkan mereka dengan Tuhan bersama kita. Yang kedua, janganlah mencaci diri sendiri, kerana Tuhan telah pernah berkata, kasihilah orang lain seperti mana kamu mengasihi diri sendiri. Yang ketiga, pilihlah orang yang paling terbaik bagi kamu, sebaik-baiknya bagi kamu. Dan janganlah pilihlah pasangan yang baik dan cukup mampu, bukan sempurna, kerana manusia itu tidak ada yang sempurna di cipta Tuhan. Pasti ada kelemahan, tetapi dia tetap sangat amat baik di mata Tuhan. Jadi sekian, itu sajalah pengajaran kita pada hari ini. Dan sekarang kita akan rehat di tempat hulu sungai ini dalam beberapa menit, dan kita akan melanjutkan perjalanan kita untuk balik ke kampung saya. Sekian, terima kasih. Bye-bye. Jadi sekarang kita jalan-jalan, rehat, dan pergi ke hulu sungai ini untuk menikmati apa yang ada di sungai ini. Tempat yang bagus, cantik, indah, dan cengginia. Nah, tempat ini selalu saya pergi, biasa saya pergi sebab dari hilir-hilir sikit ke bawah sikit sungai ini ada tempat selalu saya untuk pergi menyelam. Dan di sini biasanya laluan saya untuk mencari ikan bersama kawan-kawan saya. Biasanya di sinilah, sampai sini. Dan kalau rajin lagi sampai ke sana ke hulu lagi. Tempatnya lebih ekstrim dan cantik. Ada tempat tu dia macam dalam air dia. Dan saya tak dapat pergi sekarang sebab masa tak cukup. Sebab esok saya kena balik ke Kuching lagi, tak lama. Kita jalan-jalan, pergi ke tempat hulu ni. Cantik. Macam ni. Lihat. Secantik-cantik yang mungkin. Mantap.
air dia jernih, ada ikan. Tapi ikan sini tak banyak lah. Tak banyak tu bukan maksudnya 1-2 ekor tu bukan. Dia adalah tak banyak. Macam dia jarang dijumpai. Di sini ada ikan masih ataupun semah biasa orang kata. Tapi susah nak jumpa. Yang besar-besar tu susah nak jumpa lah biasanya. Biasanya kita pergi ke hulu sana lagi untuk cari ikan semah tu. Sebab dia jarang-jarang orang kata nak jumpa benda tu. Kalau nasib baik jumpa, kalau tak baik tak jumpa. Jadi rezeki tu dari ikut kata Tuhan lah. Kalau Tuhan kata bagi, kalau tak kata tak. Jadi rezeki tu berluasa, tapi Tuhan yang akan menentukan. Jadi kita rehat-rehat sekejap di hulu sungai ini. Jalan-jalan. Tengok air. Nah. Tengok bro. Air dia jernih, cantik, bagus. Inilah salah satu sebab saya suka tempat ni. Kalau pergi ke ujung sana lagi, hulu sungai itu akan lebih cantik lagi. Akan bagus lah. Jadi tak lama lagi saya akan berjalan pulang ke kampung saya balik. Jadi sampai sini sajalah video saya. Jangan lupa share, comment, and like and subscribe di bawah. Tolong sharekan ke rakan-rakan Anda, keluarga-keluarga Anda supaya mengetahui tempat-tempat ni. Dan siapa yang nak pergi untuk beriadah boleh pergi, tapi bukan sekarang karena masih dalam pandemi COVID-19. Semoga Tuhan menjauhi kita daripada penyakit tersebut. Amin.